Ey, buyırsın, nesip etsin. Ázizler, tap-tazasın, minekey, keldi. Tap-taza úy, dım jaqsı remontta, dım jaqsı bahada, dım jaqsı lokaciyada sizdi kútpekte. Ramazan quwandıradı degenim usı edi. Ramazanda kópshilik quwanıw kerek degen gápimniń tastıyıǵı ámelde shıqpaqta. Qarań, pákize ǵana kelip jasay bere qoyatuǵın úy. 6 sotıklı, tórt xanalı, zamanagóy tiptaǵı, zamanagóy, búginniń remontı qılınǵan úy. 366 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen bahaǵa satılajaq. Termit joq aymaq, termitlerden jıraq aymaq. Xojanawıldıń 18-diń jolındaǵı Kókkól kóshesindegi usınday ájayıp imarat sizdi kútpekte. Ázizler, jaqsı pikirlerińizdi, jaqsı gáplerińizdi, marhamat, kommentariyadan ayamań, layk degenlerdi ayamań. Gazı, toǵı, suwı bar úy, tóbesi shiferlanǵan, sarı tastan qalanbaǵan úy sizdi kútpekte. Oń bolsın, 93 970 21 11 nomerine shıǵasız. Saw, salamat bolıńızlar.